Hola amigos, ¿cómo están? Nos volvemos a encontrar otro día más en nuestra salita, ¿cierto? Para poder seguir aprendiendo sobre las vocales. Hoy día vamos a recordar una vocal que está acá atrás mío, que no la quiero que la vean todavía, porque quiero que ustedes recuerden qué vocal era la que habíamos visto. A ver, la... No, no era la A. ¿La E? Tampoco era la E. Tampoco es la I. Pero sí es una que está por aquí. ¡Odín! La vocal O, ¿cierto? Porque este amigo que está aquí se llamaba Odín, que empieza con la vocal O. Muy bien. Y hoy día vamos a repasar cómo se escucha el sonido de la vocal O. Vamos a decir O fuerte, todos para allá. A ver. O. Para acá. O. Para arriba. O. Para abajo. O. Muy bien. Todos nos escucharon decir. Ahora para adelante. Oh, mira mi boca. Se pone redonda, mira. Oh, se pone redonda como Odín, miren. Redonda igual que Odín. Habían cosas que comenzaban con O, como nuestro amigo que estaba aquí, que era un... ¿Cómo se llama él? Oso. Muy bien. Pero yo les cuento que hoy día yo no me comí la comida que mi mamá hizo. Y me tuve que traer, miren. Me dijo que tenía que lavar esto porque como yo no me la había comido toda, no iba a crecer. Entonces me la comí y quedó sucia y tengo que lavarla. ¿Y qué será esto que yo tengo aquí? Una olla que sirve para, ¿cierto? Que la mamá eche la comidita ahí y se pueda cocinar, ¿cierto? En la cocina. Esto es una olla. ¿Cómo se llama? Olla. Muy bien. ¿Y qué cosas comenzaban con O? Oh, yo no me puedo acordar. A ver, a ver. Oso. Muy bien. ¿Qué más? Oreja. Perfecto. ¿Qué más comenzaba con O? Ojo, muy bien. Habían muchas cosas que comenzaban con O. ¿Buscaron en su casa qué cosas comenzaban con O? Fue la tarea de la semana pasada, de la clase pasada, que tenían que aplaudir cada vez que encontráramos una cosa que comenzara con la vocal O, ¿cierto? Y hoy día, yo antes de seguir practicando el sonido de la O, les voy a cantar una canción para que ustedes también se la puedan aprender. ¿Ya? Así que para eso van a poner mucha atención y yo voy a cantar esta hermosa canción. ¿Les parece? ¿Sí? Ya, voy a buscar mi guitarra. Espérenme. Esta canción es muy linda porque dice cosas muy, muy bonitas sobre Dios. ¿Ya? Que nosotros estamos en un camino, en un barquito, andando en el mar, que es el mundo, que a veces trae problemas, ¿cierto? Trae aflicciones como las que tenemos ahora, pero sabemos que con Dios podemos resolverlas, ¿ya? Para mi hogar yo voy navegando en un barco muy especial. No tengo problemas, no voy yo en el mando, mi Cristo es el capitán. Remando voy, remando voy, remando voy, remando voy a encontrarme con Dios.
¿Ya? La voy a grabar aparte, sí, para que las podamos aprender en la casa y podamos cantar después junto al video. Pero ahora vamos a seguir haciendo nuestro trabajito y vamos a trabajar con materiales. Miren, vamos a ocupar diario. ¿Les parece? Es solo diario. Este es diario, papel, cualquiera. Vamos a ocupar. Puede ser wincha, pegote o max tape, como le dicen algunos. Y imágenes de elementos que comiencen con O. Ojalá con la palabra escrita abajo, como esa, por ejemplo. ¿Ya? Con la palabrita escrita. ¿Qué vamos a hacer? Yo las tengo plastificadas porque son las que ocupé antes, ¿ya? Pero usted puede poner cualquier recorte de revista, de libro, impresión, lo que usted tenga. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a tomar nuestra hoja de diario. La vamos a arrollar lo que más se pueda. Aquí. Luego de arrollar, la vamos apretando. Y van a quedar así, ¿ya? Yo tengo listo una parte. Yo hice dos. Y al hacer dos, las uní. Le puse pegote. Y ahora la voy a volver a unir. ¿Ya? La vamos a volver a unir aquí. Voy a sacar pegote. Y le voy a poner un circulito. Miren. Y me va a quedar algo así. ¿Ya? La idea es que usted le dé la forma de una O. Como a mí se me rompió el diario aquí, yo le voy a tener que poner un pegote porque no parece, ¿cierto? Nada con eso. Ahí. Esta es la vocal. ¿Qué vocal será? La O. ¿Qué vamos a hacer? La vamos a tirar al suelo. ¿Ya? Yo la voy a dejar en el piso y voy a hacer la segunda parte. La segunda parte es que ellos escojan las imágenes que ustedes le dieron. Por ejemplo, la que les mostré al comienzo. Ojo, le paso un plumón y que identifique cuántas O tiene esta palabra. Por ejemplo, ojo tiene 1, 2. ¿Comienza con la vocal O? Sí, si comienza, yo la lanzo a donde dejé mi círculo y la voy a lanzar al suelo, ya dentro del círculo. ¿Les parece? Voy a buscar otra. Esta comienza con O. Entonces esta va fuera de la vocal O, porque no va dentro de la O. Vamos a buscar otra. Miren, dice oreja. Vamos a marcar lo que comienza con O. Oreja. Y vamos a ver, comienza con O. Perfecto, entonces va dentro de la vocal O de diario que nosotros hicimos. ¿Ya? Así que así lo vamos a hacer con todas las letras. ¿Les gustó? ¿Difícil? No, ¿cierto? ¿Cómo lo vamos a repetir? El papel de diario lo arrugamos, hacemos como unos palitos de diario. Luego esos dos se unen. Si ustedes lo quieren hacer más grande, pueden ocupar 3 hojas de diario. Si lo quieren hacer como lo hice yo, solo se ocuparon 2 hojas de diario. Luego las unimos, le ponemos pegote y formamos la vocal O. Muy bien, formamos la vocal O. ¿Y qué hacemos? Buscamos nuestras imágenes, buscamos lo que tiene la O, la marcamos y si va dentro de la vocal O, la lanzamos aquí. Pero si va sin la O al inicio, la tiramos fuera. Solo dentro de esto va a ir todo aquello que comience con la vocal O. ¿Le gustó? ¿Sí? ¿No? Sí, cierto, que entretenido. Podemos hacer con cosas de diario que tenemos en la casa. Si no tiene diario, lo puede hacer con revista. Si no tiene revista, lo puede hacer con algún cinturón y lo pone redondito.
Si no tiene cinturón, con un trozo de cinta. La cosa es que se delimite, que sea una vocal O. ¿Ya? ¿Les parece? Las niñitas que tienen estos hula hula o aros también, porque eso igual representa una O. ¿Les parece? Muy, muy bien. Entonces, hoy día recordamos lo que es la vocal O y cómo suena la vocal O. Mañana vamos a practicar cómo se escribe de una forma muy sencilla, igual con papel de diario, para que no lo boten. Y durante la semana que viene también vamos a ocupar este papel de diario. Así que no lo bote porque lo vamos a seguir ocupando. Espero que les haya gustado la canción. Sí, la vamos a tocar de nuevo para que la podamos recordar antes de irnos. ¿Les parece? Para mi hogar, yo voy navegando en un barco muy especial. No tengo problemas, no voy remando, mi Cristo es el capitán. Remando, voy remando, voy remando, voy para encontrarme con Dios. Remando, voy remando, voy remando, voy remando para mi eterno hogar. Si quieres subir a este mi barco, entonces te voy a explicar. Entrega tu vida tan solo a Cristo y en el cielo estarás. Remando, remando, voy remando, para encontrarme con Dios. Remando, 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 para mi eterno hogar. Mi eterno hogar. Bueno amigos, entonces nos vemos mañana con un próximo video. Un besito, que estén muy bien.